Lara. Lagu-lagu yang lalai ya. Lagu puja apa? Puja wanita, puja cinta, lagu cinta. Musik-musik yang kita dengar tak mendekatkan, tak membuat kita ingat Allah. Dengar musik tu, habis kedingan. Tiba-tiba musik pop, tapi naik kereta dengan musik hilang ngantuk. Hilang ngantuk, tapi tak boleh membuat kita ingat kepada Allah. Musik ni kata Ibnu Abbas dalam satu pandangannya adalah yang dimaksudkan dengan lara. Wa anil lagwi mu'ridun, dan daripada perkara lara mereka berpaling. Ini orang yang mukmin yang berjaya, mereka berpaling daripada perkara lara. Baik, dalam ayat Allah kata la tasma'u fiha laghiyah, dalam surga tak ada. Tak ada kalimah lara, ni tak ada. Semuanya cakap yang ada makna, ada faedah, ada nilai. Lisa'iha fiha ainun jariyah, dalam surga itu ada air mata, mata air yang mengalir, jariyah yang terpancar. Dia mata air yang terpancar dengan yang mengalir lain. Yang terpancar ni segar, daripada bumi terpancar naik ke atas, maka itu namanya jariyah. Fiha surur marfu'ah, dalam surga ada dua mata air yang diberi nama oleh Allah. Satu namanya salsabila, yang satu lagi namanya tasnim. Salsabila ini diminum oleh orang-orang al-abrar. Orang abrar ni orang baik-baik, orang yang masuk surga, maka diberi gelaran al-abrar. Orang yang lebih tinggi daripada al-abrar adalah orang al-muqarrabun, orang yang dekat kepada Allah. Dia buat amal yang menyebabkan dia jadi orang yang dekat. Abrar ni orang yang buat amal secara cukup. Dia menunaikan kefarduan dalam agama, maka cukuplah, boleh jadi orang abrar, masuk juga. Tapi ada satu lagi tingkat, nama dia muqarrabun, orang yang hampir. Orang yang hampir ni, yang paling hampir adalah Nabi. Kemudian bakar akan sama, tak sama amal yang kita buat. Berapa banyak kita buat amal ni pun akan sama dengan amal para sahabat Nabi. Sahabat Nabi menduduki tingkat muqarrabun yang paling atas. Maka orang-orang muqarrabun, mereka minum air daripada mata air yang dipanggil sebagai tasnim. Tasnim adalah satu mata air yang keluar dari udara. Dia tak payah. Yang salsabila keluar daripada bumi surga, tapi tasnim dia keluar daripada atas, daripada arasy Allah turun air. Ahli surga akan mengeluarkan gelas, kemudian tasnim akan keluarkan air masuk dalam gelas. Maka sebelum penuh, berhenti minum. Air itu air tasnim, diminum oleh orang-orang muqarrabun. Orang-orang abrar, mereka boleh minum juga tasnim, tapi minum campuran. Tak boleh minum tasnim pure. Dalam surah yang terdahulu kita dah bincang tadi. Dalam surah Al-Mutaffifin, Allah menyatakan yusqauna min rahiqin makhtum wa mizajuhu min tasnim, campurannya adalah tasnim. Minum air juga daripada telaga salsabila, daripada pancaran mata salsabila, kemudian dicampur dengan tasnim. Jadi kurang sikit daripada minum air tasnim. Macam dalam dunia lah, kita pergi rumah kita, rumah kawan kita, ataupun sahabat saudara mara kita balik haji, bawa air zam-zam satu botol ya balik. Tak cukup bagi minum semua. Jadi orang yang paling dekat dengan dia bagi minum air zam-zam yang betul lah. Jadi bola gelas bagi air zam-zam original, pure. Tapi orang-orang yang jauh-jauh, orang yang bukan dekat dengan dia mungkin campur dengan es jok. Air zam-zam, bola gelas, campur es jok, bagi minum. Walaupun kita minum air zam-zam campur es jok, dapat juga fadilat minum air zam-zam. Tapi minum air zam-zam yang tak campur lagi hebat. Dan ini diberi kepada orang-orang yang dekat saja. Orang yang jauh dapat campuran. Demikianlah di dalam surga. Orang yang dekat dengan Allah dapat minum tasnim. Orang yang abrar diminum air dicampur dengan tasnim. Ini yang dua mata air surga yang disebut dalam Quran. Dan selain itu ada lagi mata air yang lain, yang mana yang tak disebut oleh Allah dalam Quran. Sebab Allah mengatakan ainun dalam bahasa Arab, bila sebut ain ini maksudnya banyak. Ainun jariyah.
Fiha sururun marfu'ah, dalam surga ada katil-katil yang tinggi. Wa aqwabun mawdu'ah, katil yang tinggi ini dia turun, dia kena duduk, dia turun, bila kita dah naik, dia naik balik. Itu yang maksud yang tinggi. Baik. Sururun marfu'ah, katil yang bila kita dah duduk, dia turun dan kemudian dia akan naik. Bila naik, kita akan rasa tinggi lah. Kalau surga macam tu, bila nak duduk kat katil itu, dia turun. Bila nak naik, dia naik atas. Sururun marfu'ah. Ini dah bayangkan hebatnya orang surga ni. Di tempat yang tinggi. Wa aqwabun mawdu'ah, dan gelas-gelas yang diletak di sana sini. Aqwab ni gelas-gelas yang mana tiada kepala ya. Berbeza dengan wa namarik. Aqwab adalah gelas-gelas yang tiada kepala ya, tiada dia punya puncung dia, diletak di sana sini. Mawdu'ah, pergi sana ada gelas, pergi sana gelas ya. Kalau kita pergi minum di mana-mana lah, saya kata impor, hilang rasa syawal. Pergi minum di hotel, mana gelas ni, tak ada gelas, jadi hilang dia punya kehebatannya. Dalam surga ni, pergi minum mana-mana, di sungai susu ada gelas, tak payah cari gelas. Itulah yang disebutkan dengan mawdu'ah. Wa namariku masfufah, dan juga bantal-bantal yang tersusun. Namarik artinya bantal-bantal yang mana disusun atas satu atas yang lain. Wa zarabiyu mamsusah, dan permaidani yang mana terhampar di sana sini. Mamsusah yang terhampar, sana ada permaidani, sini ada permaidani, sana ada permaidani. Pergi jalan-jalan sana, tak apa, permaidani dahsyat ada. Mabsusah maknanya yang tersebar di serata tempat ada permainan ini. Baik, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Lalu bila Nabi cerita macam ni kan, dia pun kata macam mana? Orang kafir kata macam mana? Katil yang tinggi, macam mana boleh duduk? Kemudian bila duduk di atas balik. Kalau Allah kata afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, lihatlah kepada unta bagaimana ia dijadikan. Unta ni dia tinggi, kalau nak naik unta tak boleh. Allah buat cerita unta ni supaya kamu boleh fikir. Dalam surga, dalam dunia Allah hebat, dalam surga lagi lah. Naik unta, nak panjat kaki dah tak boleh, dia kena duduk. Unta duduk, bila dah naik atas belakang dia, unta pun naik atas. Unta pun bangun. Bila bangun, tinggi. Kalau nak naik atas belakang unta, tanpa unta duduk, payah kan? Jadi kalau itu boleh terjadi, kata Allah, maka lihatlah bagaimana Allah akan menjadikan unta untuk kamu. Selain daripada kelebihan unta yang lain, kelebihan makanan, susu dia, kulit dia, naik ke belakang dia pergi mengembara, ini semua unta lah. Di antara semua banyak binatang, unta lah yang paling banyak faedah dia. Kalau kambing dimakan dia kan, susu dia, minum susu, makan daging, ada bulu, unta dia semua. Dan Allah tidak cerita gajah. Selain daripada sebab gajah yang tak dimakan, gajah pun tak ada yang diharap. Kalau kita tidak akan melihat kepada fil, bagaimana Allah jadikan dia. Jadi orang Arab tak dapat tak dapat perasaan tentang kehebatan seekor gajah sebagaimana mereka mendapat perasaan kehebatan seekor unta. Wa ila samai kaifa rufi'at, dan lihatlah bagaimana langit bagaimana diangkat tanpa tiang. Wa ila jibali kaifa nusibat, kepada gunung gadang bagaimana nusibat. Nusibat maksudnya dipacatkan. Dalam Quran Allah mengatakan al-ansar. Al-ansar ni patung. Di antara benda yang Allah larang, rijis syaitan adalah patung. Patung ni dalam bahasa Quran disebut ansar, benda yang dipacak di bumi, nasab. Jadi gunung ini digambarkan sebagai nusibat, satu benda yang dipacak di bumi. Ada seorang lelaki Arab Badui, dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, "Ya Rasulullah, telah datang kepada kami di kampung kami Rasul kamu. Dia mendakwa bahawa kamu adalah Rasul Allah yang diutuskan." Kata Nabi, "Benar." Lalu dia kata, "Faman khalaqas sama?" Siapa yang buat langit? Nabi kata, "Allah." Kata dia lagi, "Faman khalaqal arda?" Siapa yang buat bumi? Kata Nabi, "Allah."
Dia kata lagi, faman nasaba hadzal jibal. Kali ini dia gunakan istilah nasab. Siapa yang telah memacakkan gunung, wa ja'ala fiha ma ja'ala, dan menjadikan apa yang telah dijadikan. Kata Nabi Allah. Kata laki-laki tadi, fabillazi khalaqas samawati wal ardh wa nasaba hadzal jibal. Allahu arsala, demi yang telah menciptakan langit dan bumi dan yang telah memacakkan gunung. Adakah Allah yang mengutuskan kamu? Kata Nabi, ya. Hadis panjang. Kemudian pada akhirnya laki-laki tadi pun katalah, wallazi ba'asaka bil haqq, demi Allah yang telah mengutuskan engkau dengan kebenaran. Dia kata, la azidu alaihinna syai'an wala anqusu minhum syai'an. Aku akan beramal tak lebih daripada apa yang telah diwajibkan, dan aku tak akan kurangkan. Jadi dia sekolah, bukankah kau telah mewajibkan kami solat? Kata dia. Bukankah kamu telah mewajibkan kami puasa? Ya. Haji? Ya. Kata laki-laki tadi, demi Allah aku tak akan buat lebih. Lepas tu ya. Maka dia pun berpaling. Nabi pun kata kepada dia, in sadaqa yadkhulul jannah. Kalau laki-laki itu benar buat apa yang dia kata Nabi, dia akan masuk surga. Ya, cuma nak buat solat, puasa, haji yang basic je. Nakkan lebih kita. Nabi kata kalau benar dia buat itu, dia akan masuk surga. Baik, ahli sains telah buat kajian tentang penciptaan gunung ganang yang kita tengok dalam buku-buku sains, macam mana terciptanya gunung. Gunung ni dia berlaku proses yang disebut sebagai uplift. Uplift ni naik. Bila dua tanah, dataran bertemu, berlaku getaran, bertemu. Yang satu ni dia masuk bawah. Yang atas dia letak. Macam benua Asia dengan benua India, dan jadi benua Everest. Benua Everest ni terjadi sebab bertemunya benua Asia dengan benua India. Berlaku, maka yang satu dia masuk bawah. Yang di atas tu dia akan naik atas. Yang bawah masuk bawah. Jadi proses itu disebut sebagai uplift. Naik atas. Naik atas pula sebut ansab. Pacak ke atas. Jadi Al-Quran telah menceritakan nusibat. Maknanya gunung ini tercipta dengan satu proses uplift, naik atas, musibat. Wa ilal ardi kaifa futihat, dan lihat bagaimana bumi dihamparkan. Fazakir innama anta muzakkir, maka berilah peringatan wahai Muhammad, kamu hanyalah pemberi ingat. Lasta alaihim bimusaitir, kamu tiada kuasa atas mereka, illa man tawalla wa kafar, kecuali mereka yang telah berpaling dan kufur. Fayu'azibullahu al-azab al-akbar, maka Allah akan azab mereka dengan azab yang besar. Inna ilaina iyabahum, sesungguhnya kepada kamilah mereka kembali. Summa inna alaina hisabahum, sesungguhnya kepada kamilah, kemudian kepada kamilah mereka akan, kami akan hisab mereka. Dalam ayat ini Allah mengatakan bahawa Muhammad, kamu hanyalah memberi ingat, kamu tak lebih dari itu. Yang menentukan mereka ini dapat hidayah atau tidak Allah. Kamu tidak boleh menguasai mereka. Muhammad, lasta alaihim bimusaitir. Allah kata kepada Nabi, kamu tak boleh nak kuasa mereka, hati mereka. Kalau mereka nak beriman, mereka beriman. Kalau mereka tak nak beriman, kau tak paksa mereka. Jadi dalam sejarah Nabi Muhammad SAW, kita lihat bagaimana Nabi tak dapat mengislamkan pakciknya Abu Talib, sekalipun Nabi ingin sekali untuk mengislamkan Abu Talib. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kata Allah, wahai Muhammad, kau tak boleh beri hidayah orang yang kau sayang, tapi Allah yang akan beri hidayah siapa saja yang dia kehendaki. Jadi Abu Talib mati dalam keadaan kafir. Nabi cuba untuk Islamkan Abu Talib pada akhir hayatnya, tapi tak jaya. Pada saat Abu Talib sakaratul maut, Nabi datang untuk sekolahnya, sebelah kanannya Abu Lahab di sebelah kanan, pakciknya. Abu Lahab duduk sebelah kiri, Nabi duduk sebelah kanan, duduk kepala masing-masing. Nabi kata, wahai pakcik, qulu asyhadu an la ilaha illallah, katakan asyhadu an la ilallah, aku jamin kau di hari akhirat nanti. Pakcik dia Abu Lahab kata, wahai Abu Talib, apakah kamu mau orang-orang Arab mengatakan kau pengecut pada ketika mana kau dah nak mati, kau tinggalkan cik nenek moyangmu? Jadi dalam keadaannya tu Nabi kata Abu Lahab pengecut.
kata Abu Talib telah berada dalam neraka yang bawah, lalu aku angkat dia ke neraka yang atas. Kalaulah aku tak beri syafaat, kata Nabi, maka dia akan kekal dalam neraka yang terbawah. Kerana dia banyak berjihad membantu Nabi SAW dalam dakwah, maka Nabi telah memberi syafaat, mengangkat darjatnya, mengangkat darokatnya dari bawah ke neraka yang atas. Itu saja yang lebih hebat. Nak keluar neraka tak boleh. Nak keluar neraka tak boleh, sebab dia mati dalam keadaan kafir. Jadi yang menentukan sama ada kafir atau tidak Allah. Illa man tawalla wa kafar, siapa yang pilih untuk berpaling dan kafir, maka kata Allah, azab yang besar menantinya. Allah akan menghisab mereka pada hari kiamat nanti. Baik, itulah saja sedikit ulasan